Možeš li ti nama da kažeš kakva si ti privatno? Ajde sad da zanemarimo tu šminku, tu garderobu, sve to što ti nosiš. I ovo je moja kreacija. To je tvoja isto kreacija, dobro. Nemoj da zanemariš garderobu kad je ovo moja. Kakva si ti privatno? Kad skineš sve to sa sebe, kad se onako kažu ogoliš, pa dobro, kad skineš nakit, jaknu, haljinu, ostaneš u nekoj muškoj majici onako raščupana. Kakav je tvoj život tada? Ja sam generalno u poslednje vrijeme, bez obzira na partnere i ostalo, ja sam ono, apa-drapa ceo dan, ali kad sam sama, ja ne znam ni o čemu razmišljam, ali sam privatno generalno normalna osoba. Čistim, doduše ne kuvam jer nemam vremena, ne radim i šporet trenutno, ne kuvam. A jel znaš da kuvaš? Pa znam, svi znamo. To je samo pitanje da li hoćeš ili nećeš. Generalno svi znaju kad nauče i ako hoće. Generalno normalna sam osoba, kao svaka osoba iza ekrana koja sedi kući, sad će ovo da gleda. Čistim, perem, peglam, radim. Cimam se po ceo dan, samo eto što sam aj sad sam kao javna ličnost, razumiješ? Ali kad nisam javna ličnost iza kamera sam skroz normalna osoba, čak možda ono i opuštenije nego što drugi misle i normalna, ono, jedem paštetu, jedem salamu, jedem tople sendviče, jedem pasulj, jedem luk, razumiješ? Šta bi trebala javna ličnost da jede ti, Ana? Otkud znam daš ono, čoveče, sedim u salonu i kažem moje Mari, joj Majki, ajde idi mi kupi burek. Devojka ovako, ti jedeš burek? Ljudima je čudno što ja jedem burek. Kad ja odem, mi svako veče odemo u jednu brzu hranu tu u kraju i ja kad kažem luk, mislim da se ceo ovako fast food okrene kao u fazonu, ti jedeš luk. Druže, jedem luk, znači jela bi ga svako večer, bukvalno. Tako da, imaš prekovična situacija. Drugarica, treba nešto da je pošaljem, ja silazim, drugi dolazi, joj, rekao, joj, izvini, jela sam luk, rekao, nemoj mi prilaziš. On se šokirao kao jaoj, kao jela luk. Ja sam stvarno normalna osoba, jedem što i svi. Nisam ti jedno u fazonu suši, riba, morski plodovi i ostalo, paste. Ne, volim naravno, jedem, ali u suštini normalna sam osoba. Reci mi, znaš da je dosta popularna društvena mreža OnlyFans? Upoznata sam sa tim. Da. I reci mi sad, da li je to za tebe neki vid ovako, da kažemo, prostitucije, gdje djevojke prodaju svoje slike u nekom, da kažem, donjem vešu koji je onako seksi i to i naplaćuju, znači uzimaju novac virtuelno. Kako ti to komentarišeš? Pa ja ti kažem, retko koje... Da li je to neki vid porno industrije ili neke prostitucije? Nešto se ježem o tu temu o kojem ti sam... Znaš kako, to je uzelo maha. Taj set Jozomaha, to kad se pojavilo, to je trebalo da bude slike, ono, umetnička, što kažem, erotika i ostalo. I onda sam vidjela to malo uzelo maha. Ja nemam ništa protiv toga, iskreno ti kažem, svaka čast tim devojkama koje to mogu. Za mene je privatnost nešto najsvetije. Ti kad daš ljudima šta ti radiš u krevetu, ti si dala sve, bukvalno. Ovo što se sad radi na OnlyFansu, ovo pornografija. Nema sad neko ko te zubem i kaže šta ti morališeš. Stvarno ne morališem, stvarno nemam ništa protiv toga. Imaš li ti OnlyFans? Ne. Ja dok imam brata i majku, ja to njima nikad ne bi priredila. Toliko sam mi šokova priredila u životu da bi to bilo malo ono, malo veći šok. I za mene je to nešto u krevetu što treba bude sa partnerom. Da mi znamo kakvi smo i zato sam se uvek borila da nikakve prljavština ne izađe o meni i stvarno, na primjer, bila sam u realitiju, vodila sam računa kad se ljubim sa nekim da ne izađe, da to ne bude ono vulgarno, da na nekog naskačem. Sad, druže, ovi bez pokrivača svašta rade, razumeš? To, ja ne znam, ja to iskreno ne podržavam, nikad ne bi otvorila baš ono, mlade ove devojke koje nemaju decu, nek rade šta hoće, ali kad vidim ove s decom koje mi morališe... Na koga misliš ti, Ana? Nebitno. A reci nam, ti nisi neko ko ko ima dlake na jeziku, što bi se reklo. Ja nemam dlaku na jeziku, ali dosta sam rekla. Znači, meni je ono kao, joj, znaš, nisam znala to pornografije. Joj, druže moj, ajde, koga foliraš tu, ćuti i skidaj se. Ja imam pitanje, kako komentarišeš javne ličnosti koje se slikaju na tim društvenim mrežama i da li te možda iznenadila neka osoba koja se pojavila? Jeste, jedna sportiskinja me mnogo iznenadila. Ja mislimo na Milicu Dabović. Ne znam, sportiskinja jedna, a znaš kako, to je svakako njen život. Ja nemam ništa protiv toga, niti protiv devojke, niti čak sam i kupovala njene stvari. Ali malo mi je ono čudno da osoba u tim, znaš kako mama kaže, sve u svoje vreme. Kad pita mamu, njena drugarica predamnom, kada ćeš ti da rodiš dete? U fazonu pričamo o deci. Kaže, moja mama, nije ona za dete. Sve u svoje vrijeme, bukvalno. Ja još nisam to sazrela. Tako da i ovo sad gledam nekako, ajde ove što nemaju decu, što su mlade, što su ono blesave i ostalo. Ma, nek se svima i nek rade šta hoće. Ali, brate, vidim i ove starlete što se slikaju, što kažem, se same noge gola do peta, razumiješ. Kad vidim ove starije malo da se slikaju gole, ja takve slike, na primjer, nemam. Iako sam ja ovakva i onakva u medijima, ja tako nešto ne mogu da priredim ni sebi, ni drugima. Pogotovo sad što sam u vezi i što nikad tom dečku ne bi to nešto priredila. Ni roditeljima, nikom. Tako da malo mi je to degutantno. Evo, ja imam baš sad direktno pitanje za tebe. Da li si ikad smatrala da naša poznata košarkašica Milica Dabović može da završi na toj društvenoj mreži? I kako generalno mišljenje imaš o tome? Ja sam mislila to njoj ne može se desiti zato što je počela radi svoju garderobu i stvarno lepo radila. Evo, baš sam u njenoj trenerici bila kad sam srela dečka, razumeš? Stvarno, ono sam... Cijenim ja nju, poštujem se, ja stvarno devojkom nemam dodirnih tačaka. Po meni možda nije trebala, ali ko sam ja da sudim o drugima, niti ko su drugi da sude o meni. Možda će sad neko reći video u budalo šta morališ i komentariše. Po meni ne, ali opet pjevika. I ono, mislim da devojka ima lepu tu našu penziju, što se to, kako se to zove, ne znam. Državnu. Državnu. Mislim da je to sasvim dovoljno novca da se izdržava i ona i dete, ali opet neću da me neko uzme na zub i da me loše komentariše, stvarno nemam ništa protiv devojke. Više imam protiv onih koji se predstavljaju što nisu, a jesu. Više mi je to ono povraćanje, razumiješ, nago na povraćanje. Ono što bi prodala i mamu i tatu za lovu, a ovamo komentarišu da su predobre i prefine. E, više mi to ono izaziva baš gađenje. A koje su to tijena? Ti si nešto nama okolo, naokolo. Ja nisam navikla od tebe da ti pričaš tako indirektno. Izvini, ali stvarno, toliko sam, vidiš, on kaže, toliko sam uspešna, da stvarno ne mogu da se bakćem s budalama, razumeš? Koji malo na Instagramu i ostalo znao o kome se radi, ali generalno ti kažem da mi više ono stvarno povraćanjem izaziva to lažno moralisanje, to predstavljanje, ti fake životi, fake ljubavi, fake brakovi. Stvarno mi je ono baš katastrofa. Tako da ja volim onako iskreno i direktno kad neko, sad ti pa reci direktno, ali nemoj vrate, ali nemoj pusti. Vidiš, ja volim kad mi neko kaže iskreno i direktno. Dobro, ti si voditelj kad ti hoćeš iz mene da izvučeš sve za gledanost, ali... A ti bi voljela da kažeš, ti bi kada neko zabranio da pričaš? Nije mi ga zabranio, Dalila, ali bolje nemoj. Pusti me, možda ja zažeću svojim životom i sa poslom. Bolje ovako. Reci mi, koja je razlika između obnaženih slika na Instagramu i slika na OnlyFansu? Ili fansu? Fans, pa dobro, sve jedno. Da, neko kaže fans, neko fans. Pa na Instagramu ne može zaradiš, na OnlyFansu može zaradiš. Ali svakako i te što se kače na Instagram, mislim da te ne kače tamo, zato što tamo to nije zanimljivo. Razumiješ, mislim, ono, ja koliko sam imala priliku da vidim, Dalila tamo nema slika, tamo ima porno sadržaja. Ma nemoj. A čunji, ma nemoj. Ja ne znam. A kako ti ne znaš? Pa nisam, vjeruješ li ti meni, Tijana, da ja nikad nisam ukucala tu društvenu mrežu da vidim kako izgleda samo stranica. Pa i ne možeš dok ne platiš. Moram da platim. Moraš da platiš da vidiš. A pokazat ću ti ja kad se završim jedan snimak svež od sinoć. Ja? Videla ja sinoć nešto što je izašlo. A što oni rade tamo? Pa sve što ti radiš sa svojim dečkom, samo oni to snimaju i pokazuju javno. Pa nekad kad ga budeš imala. Sve to što ti radiš, da si radila nekad i ono, to oni rade, samo snimaju i ne plaćaju. Dobro, malo s onoma što vi ti, možda o tebi i mene, ali dobro, nikad se ne zna.